Bayag. Ito din ka na niyutan. Agay papil din ni iunain ng kaskaso. Tinalkan. Kaduan nang siyatan na tanuaday na eskwela daw na mangilista. Iso nga, musakal na kaman na amayo, kanakon, salamat. Aduan yan masitol sa natati kay problema. Tan kaman sin kadudan ang nakaidangwa. Ay dinlok din kanana. Adi may ibaw ay ikibungan niya kapangan tan sintutunod kayo. Kanana. Pag nanupanggap sa na-declaration ay lubong, siya pa rin na punpun kanyo adi din mo kibungan. Kapangan. Pag nang kananan, ipuyo ay status ko. Yung udwan ay nakaan status ko. Tan na siya tulay gusto. Siya din ay itimali din kati. Dasana di gusto ay nangidudusin gudang tanangon unadi kadastro ay nanlukod asi may segunda din agrarian lipo. Siya sa din ano kandi na kati. So nga duwa iputik takusin iiyon sinturuay na munisipyo. Tan adi ang suwara da tan sa luglugi da gaminod na baon. Isungay kasod na baon sa iwot papilis ay amagan da pilmaan. Ngum din iputik dahil sa migay tapoy, sili di mangikadong. Udwan natapian mo tanwara din manilista, isulat da, iso nga siya din, kawadan din na pilpilmaan. Ulay din na anak ta kuya aputa ko, maawatan datan nakalista. Ang gana si umagayo, kanan din ang kakaywada din, pirmatakos din, nakdangan din dispute ay sana. So nga si sana din may bagak. Da kayo ay yun sinayod bakon, ay nantura-turayod na baon. Nilaton ay bakandan inwasit da kayo na ituntuntunan da iputikan das da kayo. Din inamamag yung mutlaang, siya mutlaang di sulutan din ay na isubay anak yusin na mutlaang ay turay munisipyo. Sungad nuan suportalan yus da ida taman na inanay da abo sintakdo da kamyo da yasin iyat da ay ang ganiyat da nuaday kubig udwani sa pay kumakot siya po Diyos di mangisarsarakan matlaang mandaida. Ta si kakarad kada iturtuloy da din kananta ko ay kaman amuisin ano kada man laylayon da. Tan di serbisyo ay kananda way istip na. Luginas kababan ang kana sumat nga tuwan. Si sana di kanak ay iiyon na bakon ta iputikan mis da kayo. Tanay lato na ibakan nano ka. Si kaabo ay yung naad kibungan. Da kayo ay nantulat-tulay si di adak ingadanan da kayo. Tan nuadat di malapsakot siya at di usa. So nga dinay, maiputik na tanatal na. Kung naragsak dinay ay nangikadong udwani sinay kanan doon boundary. So nga tutulungan nyo sa daida, tamakwani ay man tutuloy da ay man tutulay yang ganasin iyat da ay sirarartsak da kumata di da maidawtan si sakit. At da kayo amuyo sa sin kamatago yo. Da kayo abo ay yunas ng kapangan. Siamot lang, adi maingadanan da kayo. Tan da kayo at da kayo ng tulay ide asinan sususkat kayo madat di adak may baga sa. So nga tayo iyo na kanda kayo at maiputikan kayo. Sigo diya tako, pantutidan tako mutlaang na maiputikan ay. Tading sana maidawtan din mangitaktak der si Ili ay mayors ang gana mutlaang sin kababan. Yasin si sibilyan ay kananda. Umiabo sin probinsya. Inbagakod kaw yan ay si Punguan tansay ano kasi yung sinusto ay damay ni patakdo si ano kaya man ni Doy, probinsya 7 Palispis. Siya di kami wala ng tinulan na bulis disod, kibungan. Asin na itutuloy pag iman sino di? Man governor, pag napatakdulon din Doy ay probinsya, pagtakon maisina, sin, buntok. Tansay nat na sa. So nga duwa iputik tako abo na anday da tapno. Numay nay yang gana abusin nay ng tatakdo duwani ani sukat ng daida. Sapay kuma tang gana di niek deng da abo ay. Nan
gobernur adi may abo si congressman. Sidi kumadiyat naman pinpinasa ang gana kumasin taalang tako ubay na nga tumuta ay kanan doon binggit. Sidoy at da kayo ay yun na iputik mi na abuyan nyo ta sigod din takder na. Siya sa di makawanit ngam si Apo Diyos ay namalsuasin amin ay lubong yasin datako ay pugaw siya di mangidawat. Mutla ang sin bendisyon ay sana ya din yata ko ay man bibiyag tanlay do na abo ay si kakarad tako ay kan kanayon tapno matago-tago ta ko sinaniyat dun binggit ay na ya din sana to ay munisipyo si sana di kanak but mo duan ta konsudon mo duan mo tuto di ikapuniyo ay miyo din na ikuti kayo nito. May salamat di ay kayo ay anak niyo. Ay cheers kanu wada din wada danay payanyo. Kita sudah tahu